No! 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 Fuck! Shit! Wadidaw, anomali ekspresina cappuccina. Tung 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 sahur. Lihat teman-teman, di sini banyak benda-benda berlumpur. Widih, warna oranye teman. Wow, warna hijau teman. Nampaknya keren-keren nih benda-benda berlumpur ini. Ayo kita bersihkan, kita cuci dengan bersih. Kita masukin ke keranjang dulu nih teman. Ayo yang warna oranye dulu. Widih, alat berat sepertinya teman. Wow, pesawat sepertinya. Widih, sangat keren-keren teman. Wih, mobil. Wow, banyak sekali teman-teman. Benda-benda berlumpur yang warna oranye keren-keren. Widih, alat berat sepertinya teman. Wow. Widih, mobil. Wow, apa ini? Sekarang yang warna hijau teman. Ayo kita kumpulkan. Benda berlumpur warna hijau. Wih, warna hijau pun keren-keren teman. Wih, apa ini truk sepertinya teman. Wow, banyak sekali benda-benda berlumpur warna hijau yang sangat keren. Widih, tung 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 sahur. Keren. Ekspresina cappuccina tung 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 sahur. Wow, ini yang terakhir, one again. Wih, keren. Ini dia teman-teman, benda-benda berlumpur sudah masuk keranjang, warna orange dan warna hijau. Ayo kita cari air bersihnya. Let's go. Yuhu, kita sudah mendapatkan air bersihnya. Anomali ekspresina cappuccina tung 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 sahur. Ayo kita mulai yang warna orange teman. Widih, apa ini? Alat berat sepertinya. Wow, sangat kotor berlumpur. Ternyata bulldozer. Widih, keren. Ayo kita kumpulkan. Oke, next. Kita lanjutkan teman. Apa ini? Wow, rupanya bis tayo. Keren teman. Widih, masih banyak teman. Ayo kita cuci semua. Apa ini? Mobil sepertinya. Mobil apa ya? Wadidaw, rupanya mobil polisi, mobil patroli. Widih, sangat keren teman. Oke, kita lanjutkan. Pesawat sepertinya. Pesawat apa nih? Wow, rupanya pesawat jet tempur. Oke, kita simpan teman. Sekarang kita ambil lagi yang warna orange. Widih, apa ini? Wih, sangat keren sepertinya teman. Ternyata pesawat helikopter. Pesawat chopper. Keren. Oke teman, apa ini? Mobil sepertinya. Mobil apa ya? Jadi, ayo kita cuci dulu. Wow, rupanya mobil balap. Mobil balap warna hijau teman. Widih, kita ambil lagi nih. Apa ini? Widih, gokil sekali teman. Wow, sangat berlumpur. Ternyata mobil ambulans. Widih, mobil yang sangat keren. Oke, kita lanjut teman. Berat sepertinya teman. Apa ini? Ekspresina cappuccina tung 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 sahur. Ternyata ekskavator beko. Widih, alat berat yang sangat keren. Ayo kita kumpulkan. Wih, apa nih? Widih, besar sekali. Wow, apa ini teman? Sangat besar. Wow, ternyata beko yang sangat besar teman. Keren.
Ayo kita kumpulkan. Sekarang yang warna hijau. Widih, apa ini senjata sepertinya? Wow, betul sekali. Ini adalah senjata laras panjang. Wih, ayo kita kumpulkan. Wow, kita ambil lagi yang warna hijau, teman. Apa ini? Kita cuci dulu. Wadidaw, rupanya sepeda gunung. Sepeda yang sangat keren. Oke teman, kita lanjutkan. Truk sepertinya. Truk apa ya? Ekspresina Cappuccina. Tung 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 sahur. Ternyata mobil dump truk. Truk angkut pasir. Widih, yang sangat keren. Apalagi nih, motor sepertinya teman. Motor apa ya? Widih, ternyata motor cross. Oke teman, kita kumpulkan. Kita ambil lagi nih yang warna hijau. Wow, apa ini? Truk sepertinya teman. Wow, betul sekali. Ini adalah truk tangki. Truk yang sangat keren. Widih, apa nih? Kecil gokil. Apa ini? Ternyata mini bulldozer. Widih, keren. Ayo teman, kita lanjutkan. Widih, apa nih pesawat sepertinya? Wow, betul sekali. Ini adalah pesawat helikopter. Pesawat chopper. Widih, kita ambil lagi nih teman. Wow, banyak sekali benda-benda berlumpur yang sangat keren. Ini apa ya? Ternyata mobil derek. Widih, sekarang ini adalah apa nih? Mainan karakter sepertinya. Siapa ini? Ternyata Iron Man. Wih, superhero. Oke, next kita lanjutkan. Wih, sangat gokil nih, kecil banget tapi imut. Apa ini? Ternyata Stum. Untuk perata jalan aspal teman. Next again. Wow, one again. Apa ini? Mobil sepertinya. Mobil apa nih? Ternyata mobil off-road. Widih, Jeep off-road. Keren. Ini dia teman-teman, benda-benda berlumpur sudah kita bersihkan. Widih, sangat keren-keren. Terima kasih sudah menonton. Tung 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 sahur.